Hola amigos, ¿cómo están? Estamos en un nuevo video para nuestro canal. Hoy básicamente ya estamos con el primer evento de especial de Navidad aquí en Hill Climb Racing 2. ¿Quieren ver conmigo lo que va a suceder aquí? Pues vamos. Como el año pasado ya básicamente les traje este evento, apuesto que algunos ya saben cómo es. Tenemos que ir en estos trineos por bajadas, inclusive subidas. De hecho, un montonal de cosas podemos hacer, giros en el aire, entre otros. Pero de todos los que están aquí, básicamente este es mi favorito, el que está aquí. Porque básicamente todos funcionan igual, diría yo. Excepto este, que básicamente tenemos que ir parado, pero bueno, vamos a probar este para iniciar. Luego iremos con el primero. ¿A quién esperaban? ¿A Santa Claus? Yo sí, viejos. Aquí vamos. Árbol, cuidado. ¡Ay, no! ¡Uy! Eso debe volar en la realidad, viejos. Imagínense golpearse su cabeza contra el hielo. Bueno, esperemos un momento a que regrese la señal. Pero qué onda, vámonos igual. Ok. No, vamos. Uy, perfecto. ¡No! Uf, estuvimos a punto de darnos contra el techo. Alguna que otras veces aquí conseguí llegar hasta el final porque es complicado. ¡Ouch! Súper, ahora que conseguimos subir, imagínense. ¡Órale! ¡Ay, cuidado con el techo, viejos! ¡Árbol! ¡Otra vez! ¡No! Nos quedamos... ¡Oh! Otra vez no. Tenemos que darnos prisa. ¡No! ¡Es en serio! Nos quedamos muy atrás, viejos. ¡Au! Eso en verdad dolió, vean eso. Esperemos. Perdimos varios puntos, viejo. Porque nos caímos muchas veces. Ok, vámonos, amigos. ¡Arriba! Vamos por abajo. ¡Ouch! Vamos a cambiarlo. Perfecto. Muy bien. Uy, nos quedamos otra vez atorados aquí, viejos. Otra vez atorados ahí. Vamos despacio nomás por aquí. Porque si no nos vamos a caer. Eso ya sabemos. Tomarlo con calma porque si no nos podemos caer.
Al fin, viejos, hemos podido llegar. Recuerdo el año pasado, básicamente en el video de este evento, nos caímos muchas veces también. Porque este evento básicamente es muy desafiante. Y como ya saben, a mí me gustan los desafíos. ¡Árbol! ¡Ay, no! Pudimos haber quedado también atorados en esos árboles de Navidad. Hagamos una vuelta. Pero por favor, que no nos caigamos. Uf, perfecto. Muy bien. Vamos otra vez. Ay, apenas al iniciar, viejos. Arriba. Muy bien, perfecto. ¡Ay, no! ¡Uf! Por suerte nos ayudamos de esa pared. ¡Ay, no! ¿Es en serio? Pasamos demasiado cerca del techo. Arriba. Perfecto. Voy a terminar la sesión. Por lo menos mejoramos un poco, viejos. Muy bien. Sin duda este es un evento al que tenemos que esforzarnos para llegar hasta el final. Porque es muy desafiante, viejos. Pero bueno, hasta aquí llegamos a un final más. Entonces, si les gustó, no olviden dejar su like y su comentario para decirme sus opiniones, porque yo los estaré leyendo, Entonces, de paso también no olviden suscribirse a mi canal para más videos así, presionando la campana de notificaciones también, obviamente. Así no se perderá ninguno de mis videos. Y si quieren seguirme en mis redes sociales, tengo Facebook, Instagram y TikTok. En todos ellos me pueden encontrar como EliasFD, Elias Florentin 7 y EliasFD 1. Nos vemos. Dios los bendiga a todos ustedes y cuídense. Hasta pronto.